Uilah cintunan tak sampai antah bilu masuk itu kabasungut denai manantikan de raso-rasonyo kalai ondelah taraga bana maulangi kisanan lalu rasuka din hantaman napon nado di siku de mandaga kabakironyo inyo kapai kapalaminan cahilah cahia bana entah kabalai di rasuka mati usailah sudah rasunyo kini bahin waman wangkan masuk dan katibu hanyulah mananangnya baulah diri dan kabatanang iyo taruh rasunyo di hati antah bilu dan bisa melupukannya denai manantikan de raso-rasonyo kalai ondelah taraga bana maulangi kisah nan lalu rasuka din hantaman napunan aduh di siku de mandanga kabakironyo inyo kapai kapalaminan cahilah cahia bana entah kabalai di rasuka mati usailah sudah rasunyo kini bahin waman wangkan masuk dan katibu hanyulah manganangnya hantaman naponan ado di siku de mandanga kabakironyo inyo kapai kapalaminan cahilah cahia bana entah kabalai di rasuka mati usailah sudah rasunyo kini bahin waman wangkan masuk dan katibu hanyulah mananangnya baulah diri dan kabatanang iyo taruh rasunyo di hati